mes amis, mes abonnés, Inch'Allah تكونوا كاع bien. Donc aujourd'hui في la vidéo هذه حبيت ندير لكم شوية explication على la lettre de recommandation كيفاش ديروا la lettre de recommandation. Donc suivez la vidéo jusqu'à la fin باش تعرفوا كيفاش ديروا la lettre de recommandation. Mes amis, aujourd'hui في la vidéo هذه راح ندير لكم un modèle de lettre de recommandation pour un étudiant. الناس اللي حوسوا على la lettre de recommandation. Premièrement, comme une information concernant la lettre de recommandation. C'est pas obligatoire في les démarches Campus France visa d'études. Donc si تقدروا ديروها وتقدروا ما ديروهاش، mais de préférence ديروها خير pour si un plus مليح الدوسي نتاعكم. Voilà. La lettre de recommandation si le prof اللي قراكم par exemple في الجامعة اللي راح يديركم la lettre de recommandation, soit si vous faites par exemple les démarches Campus France ديروا la lettre de recommandation écrite. إذا تبوستولي pour d'autres universités en ligne hors Campus France يقدر البروف يديركم la lettre de recommandation par email. Voilà. Donc نبداو واش كاين في la lettre de recommandation. Premièrement كاين prénom, nom, l'adresse, code postal و la ville و التليفون وعندكم l'email. هادو لي زانفورماسيون تاع l'expéditeur البروف اللي راح يديركم la lettre de recommandation. Voilà. Destinataire هنا لي زانفورماسيون تاع l'étudiant يدير l'adresse, le code postal و la ville. في هنا تبريسيزيو لو lieu, la date وقتاه درتو la lettre de recommandation. Voilà. عندكم l'objet تكتبوا lettre de recommandation pour un étudiant. عندكم premièrement madame, monsieur étant professeur هنا تبريسيزيو l'établissement ou bien l'université وين قريتو. Voilà. Depuis هنا تنديكيو لا دوري par exemple قريتو من 2019 حتى 2020 ou bien 2021 كل واحد يدير لا دوري شحال قرا في اليونيفرسيتي هذيك ولا في الجامعة. Maintenant j'ai eu l'honneur de voir هنا تبريسيزي le nom, le prénom تاع l'étudiant ou bien l'étudiante. Comme élève en l'année indiquer l'année. Voilà. هنا تنديكيو لاني وقتاش قريتو في الجامعة هذيك. Au fil des années, j'ai pu découvrir les réelles qualités de cette ou bien de l'étudiant. هنا يقول باللي عندكم دي بون كاليتي. En effet, j'ai pu trouver chez هنا ديرو votre nom, الاسم تاع l'étudiant, une personnalité, les qualités de l'étudiant, dynamique, un bon étudiant. هنا البروف اللي راح يديركم لا lettre de recommandation رايح يشكركم شوية. Voilà. يقول باللي vous êtes dynamique, vous êtes un bon étudiant, تقراو bien, جبتو دي bon notes, دي bon résultats, قريتو une année bien, une très bonne année, جيبو معدل مليح. Voilà. هنا l'essentiel البروف راح يشكركم هنا. Voilà. Pour toutes ces raisons, c'est un honneur pour moi de vous suggérer d'examiner le dossier de candidature. هنا البروف اللي راح يكتب الفراز هذه. هنا toujours préciser nom, prénom تاع l'étudiant. Vous rejoindre et il ressemble tous les atouts qui feront de lui un élément indispensable pour votre entreprise bien université. Je reste à votre disposition pour toute information complémentaire à son sujet. Voilà. En vous remerciant pour l'attention que vous porterez à la présente, je vous prie d'agréer, madame, monsieur, l'expression d'mes respectueuses salutations. هنا prénom l'expéditeur, nom d'expéditeur. هنا البروف يدير son nom, son prénom. Voilà. Donc هذا واش كاين كاع في la lettre de recommandation كيما راكم تشوفوا.
يا با ديفيكولتي. هذا واش رايح تمونسيونيو في لا لاتر دو ريكومونداسيون. دونك ان شاء الله تعجبكم لا فيديو، ان شاء الله جي بيان اكسبليكي. بارطاجيو لا فيديو الماكسيموم افيك لي زامي بروش بور افوار لانفورماسيون على لا لاتر دو ريكومونداسيون، اللي يحوسوا على لا لاتر دو ريكومونداسيون. فوالا ليكزومبل، نخليكم ليا لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو هذه لتحت. فوالا جوست ديروا لنا شويه لي جام لي زامي، ما ديروش بزاف لي جام، طهلاو شويه في قناتي فارنس فلوكس. فوالا تاني اللي ما راهوش ابوني ابوني، كاين بزاف ما راهمش ابوني في قناتي فارنس فلوكس. ابوني سي غراتويتمون مي زامي بور مونكوراجي بريميرمون، تاني بور افوار بلوس دانفورماسيون على لي ديمارش كومبيس فرونس فيزا ديتود ان فرانس. تلقاو بليزيور فيديو كونسيرنون السوجي هذا. فوالا دونك ميرسي، شكرا. لا بروشان فيديو ان شاء الله. باي، تحياتي لكم، فرناس بلوكس.